sani fu yu. Teki yu. Èn enke fa yu taampu ya na, noiti wan dei yu si Joy. Noiti wan dei yu si Joy, ma now mi o kon leg yu uit taki, ei, Joy na so wan model man. Efu mi tyari wan foto fu wan wetiman kon gi yu taki luku Joy ya so, mi lei of mi taki a waarheid? Mi e lei toch. Ma pas te mi o tyari wan foto gi yu taki, ei, Joy kleur dungudungu, a man langalanga, ma yu sabi toch. Dan yu o sabi taki a ya tu leisi. Dan sori krin fu Yesus Kristus, disi Gado ben gi hem, fu sori hem dinari den sani disi musu pasa esi-esi. Èn a ben seni hem engel go na hem dinari Yohanes fu sori disi. Dus di Yesus gwe baka, den kiyaman, dan a man gwe baka, Yohanes si a man ini en glori. Dyompo go direct na vers 11. Vers 11. Mi de da Alfa nanga da Omega. Un yere fu Alfa nanga Omega toch. Leisi. Da fosi wan nanga da lasti wan. Go. Èn san yu de si, skrifi dati na ini wan buku. Dus a sani di Yohanes si, a mus skrifi a ini wan buku. Efu mi skrifi wan brifi seni gi yu, san yu o du? Dan mi aliki a man, a man e si a folu san meki gi a man. Yu o leisi en toch, gi mi vers 3. Vers 3. Blesi fu da suma disi de leisi. Si, a wan blesi te yu e leisi, neti enke fa yu taki yu mus leisi. Yu e si, den gaangaan man fu a ten ya, san den man o leli unu, yu mus lai nanga uman. Terwijl san a wet taki, abi wan frow namo. Libi enke kownu, yu á mu e fufuu, yu sabi toch. Yu á mu e aliki den so uman na ape, aliki sama den o leli yu a wet fu Most High, leisi. Blesi fu da suma disi de leisi. Na wan blesi te yu e leisi, wan sama ná o poi koli yu moro, tyari go. Èn den disi yere den wortu fu da profeiti taki. No, no, yu e aliki toch. Dati wani taki yu e yere san a profeiti buku e taki, leisi. Èn disi hori den sani disi de skrifi na ini. Èn a sani di wi o leli tide over sowtu kleur Yesus abi, un mus hori en, un á mus meke sama koli un taki kleur a ná e maak uit. Efu kleur a ben e maak uit, den man á bo gi un wan lei sani. Den man bo gi un werkelijk taki, ei, Yesus a baakaman, yo. Ma kleur altijd e maak uit. Want efu mi go taki Shekila a wetiman, lei mi e lei. Leisi. Bikasi da ten doro kaba. Nownow na a ten fu sabi sowtu kleur Yesus abi. Gi mi vers 13 direct. Vers 13. Èn na mindri fu den seibi kandratiki. Mindri fu den seibi kandratiki, luku ya. Omeni kandratiki yu e si ya? Seibi toch. Disi abi kandratiki, yu e si a man e sabi kandratiki. Dus alfasi a man e sabi nul. Nownow a man e si lai wan bal kaba, a man e sabi nul, tyari go. Èn na mindri fu den seibi kandratiki, wan suma ben de leki suma pikin. Suma pikin, ne en na Kristus, ne en na Yesus Kristus, leisi. Disi ben weri wan krosi te leki en futu. Dus Yesus e weri koosi, efu yu e weri koosi, dati wani taki yu abi wan sikin toch. Tyari go. Nanga wan gowtu krosi lontu en borsu. Wan gowtu krosi lontu en borsu, wan belt, luku, yu e si. Ma a man e si ná abi. A man e si ná e wooko gowtu, pe a man o fende gowtu weri? Leisi. Vers 14. En ede nanga en wiwiri ben weti leki katun, èn weti leki sneeuw. A man ede wi anga a man baiba ben weti enke katun èn weti enke snow. Oké. Omeni kleur snow yu sabi? Wan. Sowtu kleur a de? Weti. Ma omeni kleur katun yu sabi? Na omeni kleur de. Dus dati taki weti enke katun na a structuur fu a ede wi. Yu abi tu sowtu ede wi a goontapu, kroesi ede wi anga gaata wan. Sowtu wan dyeli a katun? A kroesi of a gaata wi? A kroesi. Dus alvast yu si wan wetiman oiti anga kroesi ede wi, a nái wooko. Leisi. En ede nanga en wiwiri ben weti leki katun, èn weti leki sneeuw. Leisi. Èn en ai ben de leki wan faya flam. Pe fu a man ai weti, lebi. Te a baakaman e diingi win toch, ya so fu en altijd e lebi. Tyari go. Èn en futu ben de leki fini kopro. En futu ben de enke fini kopro. Efu mi si yu futu, a kleur fu yu futu, baaka. Yu sikin o weti, bia. Efu yu si a weti, dan yu e blisi toch. Dus a kleur di yu futu abi, ne yu sikin o abi. Dus a kleur fu Kristus de enke fini kopro, bruin. Sowtu kleur kopro abi? Bruin. Teki en. Mi lobi fa yu e gi antwoord, werkelijk bruin. Èn luku, te yu luku anga a kleur fu mi, na a seefi kleur. Dus alvast Yesus a ná wan wetiman. Leisi. Èn en futu ben de leki fini kopro, disi den ben bron na ini wan onfu. Efu yu teki wan bowtu toch, ne yu poti a ini wan barbecue set, na a man bon, sowtu kleur a e kisi? Dati wani Yesus baaka moo man anga yu ya so. Yu follow? Yesus a baakaman, wan meke sama koli un taki Yesus a wetiman. Te a loktu kersi e doo toch, dan den man o lei taki luku ya, Yesus a wetiman. Mi kan gi un ete tu tekst snel. Gi mi Hooglied 1 vers 5, dan wi o dyompo go a Jeremia 10 fu a kersi direct. Dus ala den sani san den man e leli un, un e go a sikoo ete. Un mus tan go a sikoo, du un besi a sikoo, un á mus go fufuu, un á go booko sama osu. Libi enke fa Gadu wani. Hooglied 1 vers 5. 1 vers 1, dan dyompo go a 5. Si, suku fu teki wan voorbeeld. Te yu o teki wan frow, toow anga yu frow, solugu den pikin fi yu. Ma wi á mu e waka e go a meisje fu meisje constant. Wi á mu libi a libi, a libi na a pawisi, wi a sma libi. Fa i de ya so, te i kon bigi i mu e wooko. Sabi, ná teke sama sani noiti, leisi. Hooglied, hoofdstuk 1, vers 1. Da moro bun singi disi de fu Salomo. Salomo a be de wan fu den opa fu Kristus. Disi na wan fu den moo bun singi di a man meke, leisi. Vers 5. Mi blaka, ma mi moi. Sama taki? Mi blaka, ma mi moi. Black is beauty, wi a baakaman ma u moi. Daarom meke wi á mu go bleach. Winsi wan sama tyai sani kon gi u taki, pasi yu a lebiman fosi yu o fende wooko of san, ná du en. Respeki a baaka kleur di yu abi. Gi mi vers 6. Vers 6. No luku na mi tapu, bikasi mi blaka. Bikasi da son ben bron mi. Taa baakaman go a ini a san. Te i go pe a ini a san tu, te i kon osu, sama dri taigi. Yu e kon moo baaka, i de yu e waka a ini a san. Ma efu a wetiman go a ini a san, a man lebi, a man e kon lebi. I follow? Dus ala, so u kan leisi gi u taki ala den sama fu Israel na baakaman. Kon u go a kersi sani, da a baka da u kan go moo faa. Yeremia 10. Yes. Want ala kersi e kon tu. Un sabi pe kersi komoto. San den man leg yu uit taki a kersi? Eh? San den man taigi yu taki a kersi? Den man dati na, so efu dati den man leri. San den man leri? Oké. Ma tide na a dei, na te enke fa i taki mi leisi, no? Da te yu o leisi, da yu o sabi pe kersi komoto. Gi mi Yeremia 10 vers 1. Yeremia, hoofdstuk 10, vers 1. Leisi. Yere da wortu disi Masra ben taki gi un, o oso fu Israel. Wi a den pikin fu Israel. Nownow a sani di wi o leisi, u aliki aandachtig, want anga en wi o gwe komoto ya so. Leisi. So Masra ben taki, no leri den pasi fu den heiden suma. Wi á mu leli a pasi fu den heiden sama. Den heiden na den taa folku, den sani san den man e du, meke wi á du den. U baakaman anga den ingi tu, wi á mag du sani san den taa folku e du. Enke go fii pagu anga den sani na ape, wandelmars, yu á mag du den sani na ape. Leisi. Èn no broko ede fu den marki fu hemel. Si, sabi, den taki, efu yu abi desember, da yu a wan steenbok tu. Wi á mu aliki a den sani na ape, yu a libisama, yu a ná steenbok. Leisi. Bikasi den heiden suma broko ede fu den. Si, a den heiden e booko ede anga a mun, a san, anga ala den sani na ape, tyari go. Bikasi den gwenti fu da pipel de fu soso. Si, a gwenti sani san wi e du ya a wan zomaar sani. A kerstfeest di wi e fii na wan zomaar sani, leisi. Bikasi wan suma koti wan bon komopo fu da busi. Si, wan sama e koti wan bon komoto fu a busi. Fosi na koti den be e koti a bon. Nownow a bai wi e go bai a wenki. Ya tu. Pe yu e bai a kerstbon, wenki tu. Tyari go. Da wroko fu da anu fu da wrokoman nanga da aksi. Tyari go. Den tapu en nanga solfru nanga gowtu. A kerstbon, anga san wi e fersiri en? Anga gowtu bal tu, silver bal tu. Dus nownow a over a kerstbon wi e taki ya so. Fosi na orsi gowtu den man be e fersiri en, nownow na a baa gowtu, na plastic wan den sama e go bai. Leisi. Den fasi en nanga spikri nanga amra. Si, fosi den be e fasi anga spikri sodati a á mu kai, ma nownow a abi plastic futu. Te i go a osu, a fi i kopol en, da a man taampu how. Leisi. Sodati a no man beweigi. Tyari go. Den tanapu leti opo. Den tanapu leti opo leki wan palmbom. Si, fa a kerstbon e taampu a ini a osu, a e taampu recht. Enke wan palmbom, leisi. Ma den no taki. Si, ma den nái taki, leisi. Den musu tyari den. Si, a useefi e tyai en go a ini u osu, leisi. Bikasi den no man waka go. Omdat den á poi waka, leisi. No frede den. Wi á mu feele den bon na ape, tyari go. Bikasi den no kan du un ogri. Den á poi du ogri anga u, leisi. Èn den no abi krakti fu du un bun. Si, a kerstbon, yu aliki, a kerstbon na wan vloek. A sikiifi, wi abi Beibel a osu. Gadu taki wi á mag dili anga kerst. I si den kado san den man be e paati. Na unu den man be e paati a ini katibo, di u be go a ini saafu. Da den man be e seli u gi den taa folku. Dus a bon di u leisi a e go over kerstbon. Dus desember san e kon ya so, wi á mu go fii a sani na ape. We are gods, we are kings, we march in faith 'cause we believe we can change the world to what it needs, stand against our enemies 'cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. End. We are gods, we are kings, demanding change 'cause we believe we can.